Good morning and welcome to you in the uh, email class, e-class of Shriram Plus 2 Science College. Today we'll start Mendelian inheritance. Today we'll start Mendelian inheritance. We know that characters are transmitted from parents to offsprings, and all the offsprings of a parent are not all alike. They differ from each other in some characters. How the characters are transmitted from parents to offsprings? Scientists all over the world carried out experiment to know the nature of genetic material. It was Gregor John Mendel who for the first time formulated the laws of inheritance, for which he is regarded as father of genetics. Now we will study a brief history of Mendel. Brief history of Mendel. Gregor John Mendel was a man of Austria. Gregor John Mendel was a man of Austria. He was born to a poor peasant family in the year 1882. Again, he was a student of science and he excelled well in physics and mathematics. He was not a student of biology, but he had great interest for natural science. His father was a farmer or a peasant, for which he acquired many characters of plants and other organisms. After his study, he was appointed as a teacher in a monastery of Brno, which is now in Czech Republic. In the monastery, he observed different types of pea plants. These pea plants, he made experimental material for his genetic experiment. He carried out his genetic experiment on pea plant that were growing in the church garden. He observed many different types of trait in the pea plant. He carried out experiment for 7 years, that is from 1856 to 1863. He presented his work before the Natural History Society of Brno in 1865. It was published in the Proceedings of the Society in the year 1866. But his laws of inheritance were not given any importance by the then scientists or the then professionals who evaluate the work of Mendel. They did not give any importance to his work. Mendel died in the year
1884. Mendel's work were rediscovered in 1900 by three scientists, Hugo de Vries of Holland, Karl Corrins of Germany, and Cermak of Austria. These three scientists, they rediscovered Mendel's law, and after their discovery, Mendel's work were found to be very popular in genetics. As Mendel is the first man who laid the foundation stone of genetics, he is called father of genetics, and his laws is popularly known as Mendelism. Mendel's experiment. Mendel observed many contrasting characters in pea plants, but he selected 7 pairs of contrasting traits. You should know what is the difference between character and trait. Suppose height is a character and tall and a dwarf is trait. Color is a character, and different types of color, suppose red and white, these are the traits. So he observed many contrasting traits among pea plants. He selected, there are many contrasting traits, but he selected 7 traits of among the pea plants. One is tall, dwarf, flower, red, white, फूल रेड हो पारे, व्हाइट हो पारे, फ्लावर, टर्मिनल and axillary, pod कहले जो फ्रूटा मटर जो छुईटा कहते pod येलो ग्रीन, pod येलो हो पारे, pod ग्रीन हो पारे, सीड येलो ग्रीन, सीड येलो हो पारे, सीड ग्रीन हो पारे, सीड राउंड wrinkled, seed round and wrinkled, tall, dwarf, flower red, white, flower terminal गछर अगर हो पारे बा लीफ रो एक्सिल हो पारे, फूलटा एटा हला मटर रो पत्र हला आर एटी फ्लावरटा डेवलप हो पारे, एटी किंबा अगर डेवलप हो पारे, फ्लावरटा एठी हो पारे, टर्मिनल एटा होची एक्सिलरी हला, पॉड जो छुईटा जो मटर छुईटा एटा हो पारे, हलदिया हो पारे बा ग्रीन हो पारे, सीड राउंडेड हो पारे बा रिंकल्ड हो पारे, गोल हो पारे किंबा कुछ कुछ रिंकल्ड माने कुछ कुछ हेइतिबो, पॉड फुल constricted
pod full and pod constricted. Full माने मटर छुईटार मंजी जना पड़ू नथुबो एटा मटर छुई ता मंजी कोठी जना पड़ू नथुबो किंतु आ गोटे गोटे भेराइटी रो जो जगह मंजी अच्छी से जगह उच्चा देखाउथुबो दिस इज कॉल्ड pod constricted. This is pod full and pod constricted. So these are the 7 pairs of contrasting character. Using these characters, Mendel carried out his experiment. Mendel crossed the pea plants in 2 ways. One is called monohybrid cross, another is called dihybrid cross. In monohybrid cross, one character is taken into consideration, while in dihybrid cross, 2 characters are taken into consideration. First of all, we will discuss monohybrid cross. Monohybrid cross. In monohybrid cross, Mendel considered one character or one pair of contrasting traits. One character है पारे बा one pair of contrasting traits. For example, height is a character and there are 2 types of traits. One is tall and another is dwarf. So this is one trait, one character and 2 traits. One character and 2 traits. He first of all emasculated one flower of any one, either tall or dwarf. He removed the anther. He removed the anther from the flower of the dwarf plant. He removed the anther. Anther माने stamens. Stamens को सब काटी देगी से बाहर कर देले. So dwarf plant रो फूल रे केवल रहिला कार्पेल बा फीमेल reproductive organ gynoecium टा रहिला. Similarly, he removed the gynoecium or carpel from the flower of the tall plant. Tall plant रो फूल रु तारो कार्पेल टा काटी देले. Only endoecium रहिला. So the tall plant here, first of all, the tall plant is taken as male plant and the dwarf plant is taken as female plant. When the flower opened, he collected the pollen grain from the tall plant and dusted it on the stigma of the dwarf plant, flower of the dwarf plant. After pollination and fertilization will occur, and after fertilization the seeds were collected from the mature pods. These seeds are called F1 seed. F1 stands for first filial generation. First filial generation. Batakundi F1. F1. He collected the pollen grain from the tall pea plant and artificially crossed by dusting the pollen grain on the stigma
of the flower of dwarf plant. After pollination, fertilization will occur and seeds will be formed. He collected the mature seeds, and these seeds are called F1 seeds. He sown the F1 seeds in the next year. The plant that developed from these seeds were found to be all tall. These are called F1 tall plants. We will pure tall plant eta. Etala pure dark, pure dwarf. Hela, she artificially crossed artificial crossing. So he selected one pair of contrasting trait. One pair contrasting trait means one is tall, another is dwarf. Pure tall and pure dwarf means pure tall will produce only tall plant. Pure dwarf means it will produce only dwarf plant. P is a self-pollinated plant and it is bisexual. Motor gachata hala bisexual and it is a self-pollination. Tar self-pollination way. It is a self-pollinated plant. जेहेतु bisexual plant, गोटे गछर जदि स्टेमेन बा एंड्रोसियम को काढ़ी दिया जो जदि गाइनेसियम खाली रहिबो that will be made female. आउ गोटे गछर जदि गाइनेसियम टा काढ़ी दिया जो खाली एंड्रोसियम रहिबो that will be male. So ए प्लांट रो टॉल प्लांट रो गाइनेसियम को काढ़ी देले हला आर गाइनेसियम को रिमूव कर देले एटा को आर एंड्रोसियम को रिमूव कर देले हला तेणु गोटे एटा हला एटा को जदि प्रथम मेल मेल धरिबा एटा को जदि मेल धरिबा एटा को फीमेल फीमेल हला ये जो क्रॉसिंग परे जो गछटा हला आर मंजी गुड़ा नेले मंजीटा को ए गछ क्रॉसिंग कला परे ए फीमेल गछरे मंजी हबो ए मंजी गुड़ा सब नेले मंजी की नहीं कौन कले ताकू बुनिले बुनिला परे जो गछ गुड़ा हला सब गुड़ा हला टॉल हला ये जो टॉल प्लांटा ता कौन कले सेल्फिंग आपको सेल्फ पोलिनेशन कले आपको क्रॉस पोलिनेशन कले नाही प्रथम गछटा को से क्रॉस पोलिनेशन कले ताकू सेल्फिंग करे पय छाड़ देले ए सेल्फिंग कला परे टॉल ड्वार्फ एटाला F2 generation were obtained in the ratio of 3:1. Mendel carried out
monohybrid cross using one character or one pair of contrasting traits. We have taken here height of the plant, one is pure tall and another is pure dwarf. P is a bisexual plant, it produces bisexual flower and the plant is self-pollinated. So, when a bisexual flower is present, we will have to remove either androecium or gynoecium to make it male or female. In the pure tall plant, we removed the gynoecium. Hello? We removed the gynoecium, only androecium is present. So, it is a male plant. We removed the gynoecium. Remove gynoecium. In this case, एटा को जदि आमे फीमेल प्लांट करिबा रिमूव एंड्रोसियम ता कोन कोंती ना सो आर जदि एंड्रोसियम को काढ़ी देले खाली गाइनेसियम रहिला आर जदि गाइनेसियम को काढ़ले खाली एंड्रोसियम रहिला सो इट इज मेल एंड इट इज फीमेल मेल प्लांट धेरु पोलेन ग्रेन गुडा कलेक्ट कले ए पोलेन ग्रेन को ए फ्लावर रो फीमेल फ्लावर रो तमरो स्टिग्मा धेर पकैले हला कोन हो पोलिनेशन हे गला आफ्टर पोलिनेशन फर्टिलाइजेशन विल अकर and seeds will be formed. These seeds were taken and these are called F1 seeds, and when the F1 seeds were sown in the next year, they will produce all plants tall. जते गुडा गछ हेतु हबो मन करो 100 टा गछ हैला 100 टा गछ भितर सबुडा डेंगा हला. These are called F1 plants. जेहेतु pea plant is a self pollinated plant, ये जो F1 tall plants को he allowed the F1 tall plants to self pollinate ताको नि सेल्फिंग बोली कहा जाए हैला सेल्फ पोलिनेट सेना परे समान को सब मंजी हैला से मंजी गुडा सब कलेक्ट करले से मंजी सब बुणिला परे F2 जनरेशन जो गछ गुडा हैला ता भितरु 100 टा जो 100 टा गछ हबो 75 टा हबो टेंगा आउ 25 टा हबो बांगारा गछ. This is called phenotypic ratio. This is called phenotypic ratio of Mendel's monohybrid cross, that is 3:1. And all the F2 dwarf plants they breed true. F2 dwarf plant khali they will produce only dwarf plant in the next and subsequent generation. But 1/3 of tall plant will produce only tall plant. 1/3 ये जो 3टा हला तो 3टा रु तो जे हमें एठी ये जो 3टा रु 1/3 होची produce tall and 2/3 produce tall dwarf in the ratio of 3:1. Hello? So, Mendel in monohybrid cross had taken only one character or one pair of contrasting traits. Here we have taken one height character nature and one is pure tall. One trait is pure tall and another is pure dwarf. He is a bisexual plant. P is bisexual plant and self-pollinated plant. To make them unisexual, he removed the gynoecium from the tall plant, flower of the tall plant. Only androecium
is present left, and so it become male plant. Similarly in dwarf plant he removed the androecium. That removal of androecium is called emasculation. emasculation माने ताकू रिमूव कर देले एंडोसियम का मेल, तेणु एंडोसियम ताकू से काट देला पर ताकू emasculation बोली कहा जाए, remove endoecium, so it become female. He collected the pollen grain from the tall plant, flower of the tall plant, and dusted it on the stigma of the flower of dwarf plant. After formation of pod and seed, pod माने जो fruit and seed, he collected the seeds from the parental plant, parental female flower. आरो नेले एटा हला seed, ताकू से बुनिले. All he collected the seeds and sown them in the next year. He found all plants tall in the F1 generation. सबू गछरा डेंगा है. He allowed the F1 tall plants, F1 tall plants to self pollinate, selfing kale, and after selfing he collected the seeds and sown them in the next year. एटा प्रथम वर्ष, एटा द्वितीय वर्ष, एटा तृतीय वर्ष, तृतीय वर्ष बुनिले. He found that tall plant and dwarf plant appeared in the F2 generation in the ratio of 3:1. So the F2 ratio of monohybrid cross is 3:1. Here the dwarf plant is pure breeding. It produces only dwarf plant. ये जो एवढा प्योर ड्वार्फ, एटा भी प्योर ड्वार्फ. And out of the tall plant, out of the F2 tall plant, 1/3 is pure tall. 1/3 is pure tall, produce only tall plant, while 2/3 is impure tall, produce tall plant and dwarf plant in the ratio of 3:1. From this cross, Mendel formulated 3 principles. Mendel formulated 3 principles. Principle 1 कौन? Principle 1, each character is controlled by a pair of factor pair of hereditary particle which he called factor or element. Factor or element. Hello. This is the Mendelian hereditary particle. During Mendel, there was no knowledge about chromosome and gene. He, for the first time, postulated particulate nature of hereditary material. The gamete contain only one factor. The gamete contain only one factor, but the character is expressed by 2 factors. Dita factor नथले गोटे character express हे परिबो नाही. जो parental tall या pure tall तत्रे दीटा टॉल फैक्टर अछि, कैपिटल टी दीटा को टॉल फैक्टर. सिमिलरली जोटा पेरेंटल ड्वार्फ रे तार दीटा ड्वार्फ फैक्टर अछि, किंतु गेमेट रे समान को गेमेट रे गोटे फैक्टर रहइबो, आर गेमेट रे मध्ये गोटे फैक्टर रहइबो. गोटे फैक्टर रहले दैट विल नॉट एक्सप्रेस देयर कैरेक्टर.
but when they unite they will produce two factor hela. This is also tall, এটা হলা পিওর টল, এটা হলা পিওর ডোয়ার্ফ, এটা হলা হাইব্রিড টল, হাইব্রিড টল হলা. So two factors they express one trait. दुटा फैक्टर गोटे एक्सप्रेस करिवो किंतु गेमेट रे गोटे फैक्टर रहइबो, गेमेट रे गोटे फैक्टर होछि. So it will not be expressed, but when two gametes of male and female they unite they will again produce two factors in a gamete, in a zygote. Zygote दुटा फैक्टर आसीगला. Then one of the factor is expressed here. Tall factor टा express होउची hybrid tall, dwarf factor टा express हो नाही हला. जो factor टा express होउची ताको जीवो dominant factor, आ जोटा express हो नाही ताको जीवो recessive factor. अच्छा, principle 1 हला कोन? Each character is controlled by a pair of hereditary particle which he called factor or element. আর হচ্ছে প্রিন্সিপল 1 পেয়ার অফ প্রিন্সিপল 1 হেলা প্রিন্সিপল 1 হচ্ছে পেয়ার অফ ইউনিট ফ্যাক্টর or pair of factor. प्रिंसिपल 1 होची पेयर ऑफ यूनिट फैक्टर ही पारे और पेयर ऑफ फैक्टर भी पारे. वन पेयर ऑफ फैक्टर एक्सप्रेस और कंट्रोल वन कैरेक्टर हला. ईच कैरेक्टर इज कंट्रोल्ड बाय ए पेयर ऑफ हेरिडिटरी पार्टिकल व्हिच इज कॉल्ड फैक्टर और एलिमेंट. Principle 2. Principle 2 are called law of dominance. Principle 2 टाक मध्य कहा जाए law of dominance बोली कहा जाए. प्रिंसिपल ऑफ डोमिनेंट लॉ टा भितर डिफरेंस अछि. लॉ टा इट इज ए प्रपोजिशन, इट एटा को तमरो गोटे कुहाउ जे एटा हेई पारे, किंतु लॉ करला माने इट इज ए स्टैट्यूटरी रूल. बुझो एटा आईन सम्मत. तेणु लॉ ऑफ डोमिनेंस प्रिंसिपल 2 ता कोन लॉ ऑफ डोमिनेंस. लॉ ऑफ डोमिनेंस कोन कहूची? इन हेटेरोजाइगस कंडीशन one of the factor is expressed, the other factor is not expressed. The factor which is expressed is called dominant factor and the factor which is not expressed is called recessive factor. मन करो TT, एटी सिंटी small t pure tall एला प्योर ड्वार्फ. जिते गुड़ा ड्वार्फ प्राय सब गुड़ा प्योर. एला इट विल प्रोड्यूस गेमेट रे तांकर गोटे फैक्टर रहइबो, ए गेमेट रे मध्य गोटे फैक्टर रहइबो गेमिट. ए दीटा को यदि क्रॉसिंग करा जिवो दीटा गेमेट यूनाइट हबो ताहले दैट विल प्रोड्यूस टीटी कैपिटल टी स्मॉल टी एटा हे को जिवो F1 heterozygous tall
हेट्रोजाइगस टॉल एटा होची पेरेंटल टॉल बा होमोजाइगस टॉल हला देखो ए केस रे दीटा फैक्टर रोच गोटे टॉल फैक्टर रोच गोटे ड्वार्फ फैक्टर रोच टॉल फैक्टर इज एक्सप्रेस्ड प्रोड्यूस कैरेक्टर टॉल है गला गछटा किंतु ड्वार्फ कैरेक्टर कौन से एक्सप्रेस हैला नाही तेणु ड्वार्फ फैक्टर टा इट रिमेन हिडन हैला द कैरेक्टर ऑफ ड्वार्फ फैक्टर रिमेन हिडन सो कैपिटल T is a dominant factor, small t is a recessive factor. This is law of dominance. After Mendel, other work on genetics, they were found codominance, incomplete dominance, different types of dominance were found, but Mendel observed complete dominance. One of the factor is expressed and other is not expressed, then it remain hidden. Then principle 3, or it is called law of segregation. Law of segregation. This is called first law of inheritance. Law of segregation is called first law of inheritance. Tall, TT, dwarf, small t, they will produce gamete, capital T, small t, gamete. এটা হলা parent, P মানে parent, TT, tall, F1 tall, T, small t, এটা হলা ফিমেল, এটা হবো মেল। 0 উপরে তীর দেলে মেল, 0 তলে প্লস দেলে ফিমেল। जोटा फीमेल फ्लावर रो तार मध्य कैपिटल T स्मॉल t गैमेट फॉर्मेशन हबो, मेल फ्लावर रो कैपिटल T स्मॉल t गैमेट फॉर्मेशन हबो। आर F2 प्लांट रो एटा हला गैमेट्स हला। बर्तमान आ सहित एटा यूनिट करि परिबो, आ सहित एटा यूनिट करि परिबो, आ सहित एटा यूनिट करि परिबो, आ सहित एटा यूनिट करि परिबो। This is called Punnett square. Punnett square. हला এটা দেখো এটা হলো টল, হোমোজাইগাস টল, টল। এটা হলো হেটেরোজাইগাস টল, এটা भी হেটেরোজাইগাস টল। এটা হলো ডোয়ার্ফ। ফিনোটাইপিক রেশিও, phenotypic ratio is 3:1. Genotypic ratio TT1 is to capital T small t 2 is to small t 1. Or we may say 1:2:1. In Mendel's monohybrid cross, the phenotypic ratio is 3:1 and genotypic ratio is 1:2:1. So this is the principle of segregation. Or now in the F1 tall plants, two factors are present. One is
capital T tall, another is small t. Theta factor is low. But during the formation of gamete, the two factors are separated. Capital T अलग है small t भी अलग है separate है. Male case रे होची, female case रे से जब female capital T small t थिबो तार सिमती female रो gamete formation बेले एटा हबो capital T small t हबो. इन जेतो बेले तमरो fertilization हबो capital T gamete से तो capital T मिस परिबो t t हे गला capital T तो small t मिस परिबो capital T small t एटा भी tall हबो किंतु ए टल ए टेल भीतर फरक एटा होमोजाइगस टल एटा हेटेरोजाइगस टल हला एठी आखि के हमको देखाउची तीनटा टल गोटे ड्वार्फ तेनु फिनोटाइपिक माने जो कैरेक्टरटा आखि के देखाउची फिनोटाइपिक रेशियो हला 3:1 3 रे 1 होची जीनोटाइपिक रेशियो हला कैपिटल टी गुटा प्रकार जीन जेनेटिक मेकअप कैपिटल टी स्मॉल टी दीटा अछि एटा हला 1:2:1 तेनु जीनोटाइपिक रेशियो जोड़ा जीन रो जो कॉन्स्टिट्यूशन बा जीन रो जो मेकअप टाइची तार होती तीन प्रकार रहला गोटे कैपिटल टी दीटा हला कैपिटल टी स्मॉल टी आ गोटे होची स्मॉल टी सो जीनोटाइपिक रेशियो इज 1:2:1 फिनोटाइपिक रेशियो इज 3:1 so this is the laws or principles derived from the monohybrid cross. Here we'll deal two things. One is homozygous and another is heterozygous. Homozygous है the two allelic genes are of same type, homozygous. In heterozygous, the two allelic genes are of different types. Then what is allele? Allele होची different forms of a gene. गोटे जीन रो जो डिफरेंट फॉर्म होची कैपिटल टी गोटे फॉर्म स्मॉल टी गोटे फॉर्म हैला जनरली ए जीन occur in two allelic form and they occupy the same position on the homologous chromosome. जो allelic जीन होची they occupy the same position. Suppose एटा homologous chromosome होची allelic जीन हला एठी जोठी थिबो एठी भी सेही थिबो एटा कैपिटल टी थाई पारे बा कैपिटल टी स्मॉल टी थाई पारे बा दीटा का स्मॉल टी भी रही पारे हैला तेणु allele is a alternative form of a gene. They may be of one type or they may be of different type. They occupy same position on the two homologous chromosomes. So this is all about the monohybrid cross of Mendel. Then we will study dihybrid cross. Dihybrid cross. Monohybrid cross is a long question and a dihybrid cross is also another long question. So you will get two long questions. Either monohybrid cross may come in your examination or dihybrid cross will come in the examination. In dihybrid cross, Mendel considered two characters. One is height of the plant and another is color of the flower. Dita character उसी नेले गोटे गछर डेंगा गछ होइतिबो नाली फूल होउतबो आ गोटे गछ होउची बांगरा गछ होइतिबो तार धळा फूल होउतबो दीटा कैरेक्टर नेले सेठी खाली नेले कोन गोटे डेंगा गछ गोटे बांगरा गछ आ फूल से कंसीडर करले नाही ए केस रे गोटे हाइट को कंसीडर कले आ गोटे कलर को कंसीडर कले he crossed two pea plants differing in two characters or differing in two pairs of traits. Tall red, dwarf white. Tall plant है तो तार red flower. Tall plant red flower. Dwarf plant white flower. कैपिटल टी रेड है RR सिमती ड्वार्फ है स्मॉल टी व्हाइट हूँ स्मॉल आर आंकर गेमेट रे गोटे आसो कैपिटल टी कैपिटल आर
आर गेमेट आसीबो कैपिटल टी स्मॉल आर स्मॉल टी स्मॉल आर स्मॉल टी स्मॉल आर एटा हला गेमेट हला when these two plants are crossed the F1 progeny will contain capital T small t capital R small r एटा हला F1 tall red a parental tall red capital T homozygous capital homozygous ए केस रे tall होची heterozygous capital T small t heterozygous capital R small r heterozygous ए केस रे R टा होची red complete dominant tall टा होची dwarf predominant होची तेनु एटा बो tall red हबो they will produce 4 types of gametes TR small t capital R small t small r एटा जदि मेल हबो एपटा धरबा हम फीमेल एला मेल गैमेट्स फॉर्मेशन आला फीमेल फ्लावर फीमेल गैमेट्स फॉर्मेशन हबो कैपिटल टी कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल आर स्मॉल टी स्मॉल आर हला एटा सिंधी पोनेट स्क्वायर एटा दिस इज कॉल्ड पोनेट स्क्वायर आर जदि एट क्रॉस करबा कैपिटल टी कैपिटल आर कैपिटल टी कैपिटल आर स्मॉल आर capital T small t capital R capital T small t capital R small r here also capital T capital R small r capital T small r capital T small t capital R small r आ सहित गुणुत्व एटा सेमती कैपिटल टी स्मॉल आर आ सहित चलियो सब गुडा कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल आर कैपिटल टी स्मॉल आर स्मॉल टी कैपिटल आर स्मॉल टी capital R small r capital T small t capital T small t capital R small r capital T small t small r small t capital R small r small t small r small r हला जोठी कैपिटल थिबो सेटा हला डोमिनेंट तला एटा हला कोन टॉल रेड टॉल रेड टॉल रेड टॉल रेड टॉल रेड टॉल व्हाइट टॉल रेड tall white tall red dwarf red tall red tall white dwarf red
dwarfite. So this is the Punnett square. Punnett square. Punnett square. Phenotypic ratio कौन? Phenotypic ratio. Suppose रेड केते आछे हम देखिबा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ହେଲା टॉल रेड 9 टॉल व्हाइट केते अछि टॉल व्हाइट केते रहला टॉल व्हाइट 3 ड्वार्फ रेड कहते ड्वार्फ रेड ला तीनटा अच्छी ड्वार्फ व्हाइट केते अछि 1 तेन फिनोटाइपिक रेशियो हैला 9:3:3:1 हैला ए तीनटा रेशियो हैला 9:3:3:1 किंतु आरो जेनेटिक रेशियो डिफरेंट हबो देखो कैपिटल टी कैपिटल आर डबल कैपिटल टी डबल कैपिटल आर गोटी अछि हैला टी टी आर आर 1 जीनोटाइपिक रेशियो कैपिटल टी कैपिटल आर स्मॉल आर ए दुटा कैपिटल टी कैपिटल आर स्मॉल आर 2 तापरे ए दुटा देखिबा कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल आर कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल आर स्मॉल आर कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल आर ये 2 तब रहला कैपिटल टी स्मॉल आर कैपिटल टी स्मॉल आर 1:2:2:1:4 1 2 3 4 ये गोटे प्रकार अच्छे देखो कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल आर स्मॉल आर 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 ये चारिटा कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल आर स्मॉल आर 4 कैपिटल टी 1 2 3 4 स्मॉल टी कैपिटल आर स्मॉल आर स्मॉल टी कैपिटल आर 1 कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल आर आउट होची कैपिटल टी स्मॉल आर कैपिटल टी स्मॉल आर 2 कैपिटल टी स्मॉल आर ये दीटा रहा कैपिटल टी स्मॉल आर कैपिटल टी स्मॉल आर ये है दीटा 2:2 स्मॉल टी कैपिटल आर स्मॉल टी कैपिटल आर स्मॉल आर इज इक्वल टू 2 स्मॉल टी स्मॉल आर इज इक्वल टू 1 तेणु 1:2 ताले रेशियो कौन हम 1:2 1:2 1:4 4:1:2:2:1
1 एटा तुम जीनोटाइपिक रेशियो 1:2:2:1:4:1:2 1 phenotypic ratio है 9:3:3:1 so from dihybrid cross Mendel formulated another law that is called law of independent assortment देखो एक कैसे देखो जो F1 टॉल रेड ये गोटे फैक्टर अच्छी ये गोटे फैक्टर अच्छी ये गोटे पेयर ऑफ एलिलिक जीन पेयर ये गोटे एलिलिक जीन पेयर से कहूँ ड्यूरिंग द फॉर्मेशन ऑफ गैमेट कैपिटल टी में कंबाइन विथ आइदर कैपिटल R कैपिटल R सहित कंबाइन कर परिबो कैपिटल T स्मॉल r सहित कंबाइन कर परिबो स्मॉल t कैपिटल R सहित कंबाइन कर परिबो कैपिटल T स्मॉल r सहित कंबाइन कर परिबो सो दे विल फॉर्म 4 टाइप्स ऑफ gametes by independent assortment. This is called law of independent assortment and any gamete may combine with any of the other gametes. ये जो चारटा gamete हैला जो gamete सहित आउ गोटे gamete मध्य combine करि परिबो. So from dihybrid cross Mendel formulated one law that is law of independent assortment. But from monohybrid cross Mendel formulated two laws that is law of dominance and law of segregation. Law of segregation is called first law of inheritance and law of independent assortment is called second law of inheritance, Mendel's law. Law of dominance is called third law. Law of dominance बहुत समय कहा जाए third law बोली कहा जाए किंतु तमरो परीक्षा आसीबो write down Mendel's monohybrid cross and write down different laws derived from it. तो Mendel मोनोहाइब्रिड क्रॉस पड़ला तुम खाली मोनोहाइब्रिड क्रॉस लिखिबो एवं तार प्रिंसिपल तीनटा लिखि देबो प्रिंसिपल भीतर दीटा तल दीटा लॉ ऑफ डोमिनेंस गोटे लॉ हे गला आउ प्रिंसिपल सेग्रीगेशन प्रिंसिपल ऑफ सेग्रीगेशन एटा हला तमरो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन हे जिवो हला तेणु आजरू तमे पाइबो दीटा लॉन्ग क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन पाइबो होमोजाइगस हेटेरोजाइगस हला मोनोहाइब्रिड क्रॉस डाइहाइब्रिड क्रॉस डिफरेंट पाइबो एवं मेनी शॉर्ट क्वेश्चन आसीबो व्हाट इज द फिनोटाइपिक रेशियो ऑफ मेंडेल्स मोनोहाइब्रिड क्रॉस व्हाट इज द फिनोटाइपिक रेशियो ऑफ मेंडेल्स डाइहाइब्रिड क्रॉस व्हाट इज द जीनोटाइपिक रेशियो ऑफ मेंडेल्स मोनोहाइब्रिड क्रॉस व्हाट इज द जीनोटाइपिक रेशियो ऑफ मेंडेल्स डाइहाइब्रिड क्रॉस you will get different types of questions 1 mark question 2 mark question differences 3 mark question and also you will get 2 long question hala this is the Mendel's inheritance in next class we will see different types of deviations of Mendel's law Mendel law ta kimti deviate करछि आमे next class रे देखबा hala okay